Maka membaca ya Saidina Ali di atas mereka itu. Peue ayat nyan? "Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum wa ya'fu an katsir." Dan apa-apa yang menimpa, yang musibah akan kamu daripada musibah, maka dengan sebab barang yang dilakukan oleh tangan-tangan kamu. Dan memaafkan ia Allah daripada kebanyakan. Jadi, nyan musibah nyang meunimpa tanyoe, bak gata nyan, nyan mandum karena kesalahan-kesalahan tanyoe, dosa-dosa. Na salah ngon Allah, maka meurumpok musibah. Tapi, "Wa ya'fu an katsir," dan Allah memaafkan dari kebanyakan dosa-dosa. Peumeu'ah lé Allah. Untuk mendapat kemaafan, ha, sebab jih musibah. Bri musibah untuk mangat ampôn dosa. Di tanyoe meunyoe ka musibah-musibah teuingat ju nyoe pasti karena kesalahan. Maka istighfar, astagfirullahalazim. Karena na salah ngon Allah. Sebab ada kejadian macam-macam. Bèk adoh tatanyong, "Peue salah lôn?" Dum. Deungon hana mampu ka isoh tanyoe. Eh? Amé eu tanyoe keunong boh soh. Ka peugah ilôn hana salah. Hana salah ngon jih, ngon Allah peue tan salah. Ha, tai seutôt ureueng laén, seupok tanyoe. Idéh soh ureueng laén ka keunong tanyoe. Ha. Dum salah, ilôn hana salah, peue hana salah. Salah ngon Allah. Fal masaib fid dunya bikasbil auzar. Maka segala musibah di dunia itu dengan melakukan dosa-dosa, kesalahan. Jadi musibah nyan sebab jih dosa. Fa idza aqabahullahu fid dunya, fallahu akramu min ay yu'adzibahu tsaniyan. Jadi, meunyoe ka keunong siksa hinoe di donya, nyan kana harapan tanyoe glah di akhirat. Ha. Peuglah di akhirat. Wa in afa anhu fid dunya, fallahu akramu min ay yu'adzibahu yaumal qiyamah. Dan jika memaafkan ia Allah daripadanya hamba dalam dunia, maka Allah lebih mulia daripada bahwa mengazab akannya hamba di hari kiamat. Ha, meunyoe kana neupeumeu'ah inoe di donya, maka han lé neuazab uroe akhirat. Ha, jadi nyang peureulée kejar keumaafan di dunia. Kadang hana talakée meu'ah keu droeneuh. Ha, neubi beumacam bala keu geutanyoe untuk mangat jeuet keu kifarat dosa di akhirat. Macam beban, macam masalah nyang meunimpa ateueh geutanyoe. Boh sakiti lé manusia, pokok jih sesuatu nyang hana menyenangkan. Nyang teujadi watée teuh. Nyoe sadar, tanyoe karena nyan keusalahan. Karena dosa. Karena pasti na balasan. "May ya'mal su'an yujza bih." Semua keburusan ada balasan. Ha, meukleh jih. Cuman keu ureuëng meuiman, le geubalah inoe donya. Meunyoe keu ureuëng kafé, kadang hana geubalah donya. Geubalah keudeh u akhirat. Ha. Maka, meunyoe peureulée beujiôh bak bala, ya, jauhi dosa-dosa. Meunyoe ka beudosa, preh bala. Pasti. Meunyoe hana i donya, nyan i akhirat. I akhirat nyang brat nyang itatheun. Karena siksaan akhirat nyan hana mampu tanyoe tatheun. Tapi siksaan dunia na lam keumampuan tanyoe. Daripada Anas radhiyallahu ta'ala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada Anas, Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala an, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata ia, "Tidak meneguk seorang hamba sekali-kali akan dua tegukan, yang lebih cinta kepada Allah daripada tegukan kemarahan yang menolak akannya dengan kelembutan. Dan tegukan musibah yang sabar oleh seseorang baginya musibah. Ha. Jadi, na dua tegukan yang leubeh neucintai lé Allah. Pertama, meneguk kemarahan. Yang kedua, meneguk musibah. Uet, ada yan. Teulan. Teulan keumarahan, bék tatumpahkan keumarahan nyan. Ngon peue tateulan, alat teulan jih, ha, yaitu dengan sifat halim. Halim nyan lembut, bersikap lembut. Walau makna halim, mampu tanyoe kasar, tetapi tetap bersikap lembut. Ha. Nyan bakheun halim. Ha, kon kareuna hana mampu. Watée beungéh teuh, nyan tanyoe meunyoe taneuilaya jih sanggôp. Jeuet tailaya. Nyoe taneuk balah sanggôp. Taluapkan emosi nyan tanyoe sanggôp. Hai sikureueng-kureueng jih ngon tanampakkan emosi ngon tutoe kan? Sanggôp. Tapi ata sanggôp taluapkan, tateulan. Ha, menelan, tetap bersikap sebalik jih. Nyan kheun halim. Hilmi, hilmi nyan dia bersikap lembut tapi sanggup kasar. Ha, menelan tapi sanggup meluapkan, tapi tetap menelan. Kon kareuna yo, nyan kon hilmi. Ha. Ladôm hana geuteujeut kan ka? Kusaba. Padahai hana geuteujeut. Pakon iem droeneuh, padahai kusaba, padahai yo. Nyan kon halim keu nyan. Nyang hilmi tetap sanggup tateujeut. Kon yo teuh. Tapi tetap menelan. Biasa mantong. Hak jih teuh taluapkan keumarahan. Hana taluap, biasa mantong. Meuneguk nyan hék jih. Tetapi itu yang paling dicintai oleh Allah. Ha, tegukan yang dicintai oleh Allah, gaya. Lakukan ata nyan untuk mendapat cinta Allah. Ha. Jadi pilih, ya, peue tapiléh nyang leubeh neucinta lé Allah. Atau keu meunan, dicintai lé nafsu. Dicintai lé nafsu, taluapkan kan? Keupuah até teuh, ngon lôn, piké han kuteujeut. Bèk piké ya aku dah. Nyan. Keu ya. Bah piké keudeh ya. Tapi dia lakukan karena Allah. Dia biasa keu meunan. Bak ego dia. Kok yo teuh bah piké han tateujeut. Yai. Meuri pép teuh that hai piké han tateujeut. Padahai leubeh pép teuh meunan. Yang kedua, musibah. Ya, teguk dengan kesabaran, tegar. Kiban, jeuet meunan. Meunan yôh. Ya kan? Hei, pikiran bangai nah, pikiran ngeut nyoe. Nyang meunan ka mangat that jih, bah beumangai keudeh. Nyang meunan ka seunang that jih, bah keudeh beuseunang. Itu yang penting, ha, talakukan hal yang baik kepada Allah. Tanyoe peureulèe tampilkan di depan Allah. Nah. Beda, ada musyawarah ngon ureueng hana beuet, hana ileumèe. Nyan han ka teujeuet. Nyoe keu nyoe roro ku. Abéh hi kucacah, nyan tadeungoe konsultan. Ha, tadeungoe konsultan. Tadeungoe ya, rugoe roe keudroe, donya akhirat rugoe. Sabab nyan peureuseh geutanyoe meu'en leuho, ih. Tanyoe meu'en lam blang. Peue hana meurong-rong leuho. Boi siliek bacut. Hai tateun tabalah. Isiliek lom. Tabalah lom, isiliek brat lom. Sampai meurom-rom kan. Ingat tanyoe jameun mata jak u blang jameun. Ya kan? Apa teuculak bacut lé. Dalam, lé keudeh bacut. Udah pandai na. Ha, nyan raba aju, tumok aju, bèk raya ka, nyang meurahô-rahô baju. Bèk na piôh jih. Hék teumandang. Kiban cit teugok. Ha, pasoe aju dalam, uet aju seuleusai. Sabab meunyoe tapeuteubiet luwa, meulawan lom jih nyan. Ya kan? Neu, lagèe awak yek uet uleue, nyoe kai teulak, kai uet u dalam, padahai na meulawan lom uleue nyan kan. Lagèe tinggang uet keut. Nyoe kai culok u dalam, boh pane seungab aju. Nyang meulawan kai grok-grok, kai mantong teubiet u luwa jih. Teugok. Selesai masalah. Maka geupeugah ureueng teuga kon ureueng ék mé bak u jih. Ureueng ék tanggong kelola emosi, theun beungèh. Kon theun bak u. Theun beungèh. Nyan nyang teuga. Nyan nyoe tapeuduek bak u, ék geutheun. Nyan ék geutheun keu tapeubeungèh. Hei, bang, iya memang meunan jih bawaan droe. Hai dub tapike tatheun, ék tatheun. Baik ka lheueh tabeuet, tak sih. Hai, ya, lheueh tabeuet, teungoh tabeuet tasang kheun ék teuh. Keu nyan kan? Hai, beurangkasoe ék, teungoh beuet hana masalah sapeue, si ék jih. Watèe berhadapan ngon masalah, ya, ék. Keupah peudeh-peudeh. Watèe keu dak beutinyet latèe teuh. Lam tuleueng teuh sakét. Nyan, watèe ci teuh. Ha, ci uji, ék. Ha. Jadi, dua boh tegukan nyang leubeh neucintai lé Allah. Pertama, tegukan marah, yaitu dengan tateguk jih dengan sifat lembut. Yang kedua, musibah. Ha. "Wala qatarat qatratun ahabbu ilallah min qatrati damin uhriqat fi sabilillah." Dan tiada menetes tetesan yang lebih cinta kepada Allah daripada tetesan darah yang dituangkan pada jalan Allah. Nah. Jadi, tetesan yang paling neucinta lé Allah, yaitu tetesan darah menetes watèe muprang bak jalan Allah, prang sabilillah. Tetesan, setiap tetesan nyoe, tetesan yang dicintai lé Allah. Au qatratu dam'in fi sawadil laili wa huwa sajidun wa la yarahu illallah. Atau tetesan air mata di dalam kegelapan malam, padahal dia itu yang sedang sujud dan tidak melihat akannya kecuali Allah. Ha, tetesan air mata di teungoh sujud kepada Allah, hana soe kala laén, hanya bersama Allah. Nyan tetesan air mata nyan paling dicintai lé Allah. Teungoh sujud kepada Allah inan menetes air mata karena keterharuan hati atau karena merasa dosa-dosa dengan bersalah dengan Allah, atau ingin mencari ridha Allah, ingin mencari keampunan dosa, sehingga menetes air mata dalam sujud. Ha. Nyan paling dicintai lé Allah. Ka, "Wa ma khata abdun khutwataini ahabbu ila Allah Ta'ala min khutwatin ila shalah al-faridah wa khutwatin ila silatir rahmi." Dan tidak melangkah oleh hamba dua langkah yang lebih menyintai kepada Allah daripada langkah kepada salat yang wajib dan langkah pada menyambung silaturahmi. Ya. Na dua langkah yang dicintai lé Allah. Teuh dua model langkah yang dicintai lé Allah, yaitu saat tanyoe melangkah untuk salat wajib. Yang setiap langkah itu sangat dicintai lé Allah langkah nyan. Ha, galak lé Allah. Ha, lheueh nyan melangkah untuk menyambung silaturahmi. Jak bak syedara, jak bak kerabat. Untuk mendekat sambung silaturahmi. Yang setiap langkah cukup dicintai lé Allah. Jadi pu, dua tegukan, dua tetesan, dan dua Langkah yang paling dicintai oleh Allah. Ma nyang maksud tanyoe keuneuk peugah bunoe. Musibah. Ha, nyang inti neuk peugah inoe, nyang tujuan lam bab tanyoe untuk dalil bahwa menelan musibah dengan sabar itu sangat dicintai oleh Allah. Wa an Abi Darda, dan daripada Abi Darda. Berkata ia Abi Darda, "Tuwuffiya ibnun li Sulaiman bin Daud." Diwafatkan anak lelaki bagi Nabi Sulaiman bin Daud alaihimassalam. Fawajada alaihi wajdan syadidan. Maka merasakan di atasnya akan rasa yang sangat berat. Maka datang akannya Sulaiman oleh dua malaikat. Fajalasaya, maka duduk keduanya di antara dua hadapannya. Fi zayyil khusum, dalam perilaku orang berperkara. Peugah lé Abi Darda, bak saboh saat meuninggai aneuk agam Nabi Sulaiman. Ha, meuninggai aneuk. Alaihissalam. Dong meurasa seudeh that, gundah that-that ka meuninggai aneuk. Trok dua droe malaikat. Dua droe malaikat geuduek ju ikeue. Ikeue Nabi Sulaiman. Dalam kondisi dua geumeupeukara malaikat nyan. Geumeupeukawa dua, teungoh meudawa dua. Pokok jih geujak peutupat bak Nabi Sulaiman, na peukara kamoe dua, meunyoe peutupat bak droe. Ha. Teungoh susah, teungoh trok peukara. Ha. Hai pun teungoh susah meuninggai aneuk, trok dua droe malaikat, ka meupeukara, ka meudawa keu Nabi Sulaiman. Nah, geujak peutupat bak Nabi Sulaiman. Faqala ahaduhuma. Maka berkata salah satu keduanya, "Bazartu bazran." Ha, aku tabur akan bibit. Falamma stuhsida, maka manakala sampai panen, marra bihi hadza, datang dengannya bibit atau tanaman oleh si ini, fa afsadahu, maka merusak ia akannya. Ha, geupeugah Sulaiman, "Hai. Hai Sulaiman, hai. Ilôn na lôn tanom tanaman, pula padi, pula tanaman. Watée ka keuneuk panen, lôn neuk panen, ka gak bée gak lôi geuh nyan." Ya, gak lôi malaikat jih. Nyoe ka peukara itu. Lheueh tapula, karab panen, ka gak lôi geuh nyan. Hana jeuet keubuet lé ju, hana meupat panen. Faqala lil akhar. Maka berkata ia Nabi Sulaiman bagi yang lain, "Ma taqulu?" Jadi Nabi Sulaiman nyoe ka salah. Meunurot droe kiban? Nyoe lagée nyan peugah. Ka jak leuet taron pula. Karab panen tadi ka jak leuet. Faqala, maka menjawab ia. Geujaweueb ureuëng nyang sidroe teuk, malaikat sidroe teuk. Peue geujaweueb? "Akhaztul jaddah, fa ataitu ala zar'in." Aku mengambil akan jalan lôn deungon lôn jak bak jalan tu, jak bak saboh teumpat tujuan. Maka aku datang di zar'in, watée trok bak jalan, ka buntu jalan nyan. Ka tanaman di ikeue, phon jalan. Teungoh geujak-jak ka tanaman ikeue. Ha, fa nazartu yaminan wa shimalan. Maka aku lihat kanan kiri. Nyoe peue ka hana jalan. Wie pih hana jalan, uneuen pih hana jalan. Nyoe beubuet nyoe ho jalan nyoe. Awak ka meukaleueng ngon bak nyan dong. Fa izan at-tariq alaihi. Maka ketika itu jalan di atasnya. Rupa jih gak pula tanaman ateueh jalan. Ilôn neuk jak bak jalan, ka meukaleueng ngon tanaman nyoe. Kiban lôn neuk jak lom lé, wie pih tan jalan, uneuen pih hana jalan. Mah taleuet. Meugeuleuet teuk. Ya, wah. Faqala Sulaiman alaihissalam, maka neukheun lé Nabi Sulaiman alaihissalam, "Wa lima bazarta ala tariq? Kenapa engkau tanam di atas jalan?" Iron pakon na tanom nyang ateueh jalan. Jih geuleuek ka na jalan keuneuk jak nyan. Keupeue na tanom nyang ateueh jalan? Kenapa ateueh jalan? Ya, geutanyong lé Nabi Sulaiman. Ama alimta anna la budda linnas minat tariq? Apa engkau tidak tahu bahwa sungguh tidak boleh tidak bagi manusia daripada jalan? Pane geuteupeue nyan teumpat jak-jak manusia? Manusia nyoe kon peureulée jalan, keupeue tanom tanaman di jalan gata? Ka geupeutupat lé Nabi Sulaiman. Qala, geujaweueb malaikat. Nyang Iron ka na peugah, na protes lôn tanom di jalan. Lôn tanyong bak droeneuh, "Falima tahzunu ala waladika?" Iron pakon seudeh kareuna meuninggai aneuk neuh? Ka jeuet salah lôn, peugah lôn tanom bak jalan. Iron pakon seudeh neuh Iron meuninggai aneuk neuh? Nyang balek tanyong malaikat, "Ma alimta annal mauta sabilul akhirah?" Apa engkau tidak tahu mati itu jalan menuju akhirat? Nyan kan jalan jak u akhirat, pakon Iron seudeh? Kiban trok u akhirat meunyoe hana maté? Setiap lahé peureulée woe u akhirat. Bék maté mah. Maté keuneuk jak u akhirat. Kiban jak u akhirat bék maté. Pakon droen seudeh neuh? Ya, geutanyong bak Nabi Sulaiman lé malaikat. Fataba Sulaiman ila rabbihi wa lam yajza ala waladin ba'da dzalika. Maka geutobat Sulaiman ateueh gunda aneuk, tobat ka merasa bersalah. Ah, salah nyang seudeh meuninggai aneuk. Geutobat bak Allah. Oh, lé nyan hana lé rasa teukaget geuh, hana lé seudeh geuh, hana lé gundah até geuh di ateueh aneuk lheueh nyan. Puléh susah bek nyoe bek nyoe. Si jalan menuju akhirat maté. Kiban tawoe akhirat bék maté, mandum tanyoe woe akhirat. Cara woe akhirat maté, kiban bék maté, peue seudeh? Harôh taudeb, hi wajéb maté, peue seudeh? Kon maté seudeh. Man meunyoe ureuëng nyan, aneuk Nabi Sulaiman meuninggai, peue seudeh teuh? Meunyoe meuninggai tanyoe nyan susah. Hei, geugoi lam kubu yo peugi, yo kiban dasi, kan? Man meunyoe ureuëng nyan meuninggai, sipah kan? Hai, dah peugah peue susah, keusigoe sagai maté. Keu maté hana susah teuh. Nyoe lheueh maté sagai susah teuh. Si maté si wajéb maté, taleueng maté kiban. Bak lakée woe keunoe donya lom. Nyan hana susah lé Nabi Sulaiman. Nyan ban. Wa dakhala Umar bin Abdul Aziz ala ibnin lahu maridin. Dan masuklah Umar bin Abdul Aziz di atas anak lelaki baginya yang sakit. Maka berkata ia, "Ya bunayya, wahai anakku, li an takuna fi mizani ahabbu ilayya min an akuna fi mizanika." Bagi bahwa adalah engkau dalam timbanganku lebih aku sukai kepadaku daripada bahwa adalah aku dalam timbanganmu. Maka berkata ia anak, "Ya abati, wahai bapa, li ayyakuna ma tuhibbu ahabbu ilayya min ayyakuna ma uhibbu." Supaya bahwa adalah barang yang kau sukai lebih aku sukai kepadaku daripada bahwa adalah barang yang aku sukai. Ha. Di Umar bin Abdul Aziz tamong bak aneuk geuh. Sakét aneuk geuh. Na gam geuh ka sakét. Teuma aneuk peue geukheun? Hai aneuk lôn. Ha. Lôn na leubeh galak lôn gata lam timbangan lôn ketimbang lôn lam timbangan gata. Nyan lôn paleng galak lôn. Timbangan uroe akhirat. Leubeh galak ketimbang lôn lam timbangan gata, leubeh galak lôn gata lam timbangan lôn. Maka jaweueb lé. Ha, geujaweueb lé aneuk geuh. Peue nyang droeneuh galak, leubeh lôn galak ketimbang nyang lôn galak keudroe lôn. Ha, leubeh lôn galak peue nyang droeneuh galak keudroe neuh ketimbang nyang lôn galak keudroe lôn. Deumi droeneuh. Ha, peue neuk peugah meunoe? Gara-gara sakét aneuk, jeuet keu mendapat pahala bagi gobnyan, itu leubeh seunang. Ha. Nyang neupeugah, Artinya gara-gara aneuk meupahala keu yah. Ketimbang gara-gara yah meupahala keu aneuk. Arti jih meunoe, gara-gara droe keuh lôn mendapat pahala sabar, leubeh lôn galak. Ketimbang droe mendapat pahala sabar gara-gara lôn. Ha, meunan. Dalam bahasa laén meunoe laju. Leubeh galak gara-gara ureuëng laén geutanyoe meupahala, ketimbang gara-gara geutanyoe meupahala ureuëng laén. Soe galak? Gara-gara ureuëng laén meupahala tanyoe, ngon gara-gara geutanyoe meupahala ureuëng laén. Soe leubeh galak? Hah? Kon, soe leubeh galak? Ci jaweueb ilée, ci jaweueb. Gara-gara ureuëng laén meupahala geutanyoe, ngon gara-gara geutanyoe meupahala ureuëng laén. Soe leubeh galak? Soe? Gara-gara ureuëng laén meupahala tanyoe, ka nyo? Berarti leubeh galak daripada gob ilanya geutanyoe. Soe galak di gob ilanya tanyoe, geutanyoe ilanya gob? Hah? Leubeh galak gob ilanya geutanyoe, geutanyoe ilanya gob. Pakon? Gara-gara jih meupahala tanyoe. Bék gara-gara tanyoe meupahala jih. Pahala jih bak akhirat. Soe galak deungon gob kheun geutanyoe, geutanyoe kheun keu gob? Hah? Galak deungon gob kheun geutanyoe, yo? Yo. Meunan ka nyang keunoe. Nyang keunoe meunan. Ha, ni. Eh, tak ubah ka nyan. Pun ada cara ubah, teubiet tiga teuk. Hayan beutôi tu, bak teubiet tiga teuk, ubah. Nak preh beuet tiga teuk. Awai maté tu kan teubiet tiga teuk. Jadi ureuëng nyan nyang geupike u akhirat. Ya. Walaupun geujaweueb lé aneuk, ilôn leubeh gét gara-gara lôn meupahala droe ketimbang gara-gara droe meupahala lôn. Tapi nyang ubé-ubé mandua meupahala. Nyo kan? Hai aneuk pahala saba ateueh sakét. Ureuëng chik pahala saba sakét aneuk. Nyo kan? Gara-gara aneuk sakét pahala saba keu ureuëng chik. Ie aneuk sakét gara-gara pahala saba kana sakét droe. Mandua meulaba. Gara-gara sakét kah ilôn na pahala saba karena aneuk sakét. Ha. Mai jaweueb lé aneuk, jeuet lôn, ilôn galak lôn sidroe na pahala gara-gara lôn. Maka ideh geupeugah kan, keunan ureuëng geupeugah, geudimbang geuupak gob, geuupak ma ngon ayah geuh. Bak geupeutamong gob lam syeuruga, geupeutamong ma ngon ayah, geutamong droe lam neuraka, ya pih nyang tamong yah ngon ma. Nyan kan beumeunan tapeubuet, meunan lah geuyue bandeng-bandeng, kan geuyue meunan. Arti jih mandua bék. Kiban kan jih meunan. Cak jih tika baju. Jih keu geurok, keu geurok nyoe. Susah mah. Gara-gara jih meupahala lôn, bék galak ketimbang lôn kheun keu jih gara-gara lôn pahala jih. Kaya kan, singoh uroe akhirat. Kiban keujadian. Uroe nyoe dizalimi tanyoe, disakiti tanyoe. Mandum-mandum pahala watée tanyoe. Ha galak teuh. Singoh lam timbangan tanyoe na peue takot tanyoe. Gara-gara jih lé-lé tanyoe kan. Peue susah teuh. Nyoe na reuncana woe akhirat. Man nyoe tuwoe keu maté, hana tapike u akhirat nyan pasti kon meunan akai teuh. Leupah susah di watée zalimi tanyoe. Nyoe tapike akhirat, pane na susah lom. Maka nyang keuh teuh geupeugah, meunyoe target akhirat, target watée lheueh maté, target mita ridha Allah, semuanya ringan. Ya. Semuanya gampang, hana masalah dia teupeu. Asai bék rugoe akhirat tu. Meunyoe takira-kira jeuet keu laba akhirat, alhamdulillah. Sabar ayo. Ben jaweueb meunoe. Itu dah jaweueb nyoe, nyoe meunan pi keuretak-retak nyoe, ya. Nyang keuh nyan nyang hék teuh. Rugoe tapeubeuet nyoe ureuëng meunan. Ujong ka gunci keuretak-retak tanyoe. Ka hék teuh tapeubeuet ka. Nyan di cara syaitan. Mandum soe nyang geubi lé Allah nyan, mandum bak Allah Taala nyan. Tanyoe teutap usaha mantong, andalkan taufik dan hidayah bak Allah. Semua bisa. Asai neubi taufik dan hidayah lé Allah. Ata neubi hana meucéh keu kon geutanyoe tadi. Keu geutanyoe jeuet neubi. Mari deh bak Allah mantong. Lambat. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Dan daripada Ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Annahu nu'iya ilaihi ibnatun lahu. Fastarja'a. Wa qala auratun satarahallahu ta'ala. Wa mu'natun kafahallahu ta'ala. Wa ujratun, wa ajrun qad saqahullah. Summa nazala fa shalla rak'ataini. Summa qala, "Qad sana'na ma amarallahu ta'ala." Qala ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was salah." Daripada Ibni Abbas radhiyallahu anh. Ha, Ibni Abbas sidroe mufassir sahabat. Bahsungguhnya diberitakan musibah kepadanya akan anak perempuan baginya. Jadi, trok ureuëng jak peugah aneuëk geuh nyan ka meuninggai. Aneuk inong. Aneuk inong droeneuh ka meuninggai, hai Ibnu Abbas. Watée trok beurita nyan, fastarja'a, geukheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Lheueh nyan geukheun teuk, "Auratun satarahallah." Aurat nyang ka geutôb akan aurat nyan lé Allah. Ha. Até jih ureuëng inong nyoe aurat. Arti jih potensi keaiban dan kekurangan. Deungon neucok lé Allah hana lé na aib. Karena boleh jadi meunyoe panyang umu macam kejadian yang memalukan, yang membuat aib. Oh, uroe nyoe ka neupeumeuninggai lé Allah, neucok lé Allah, hana lé resiko nyan. Aurat ka neutôb. Karena ibaratkan nyan aurat sesuatu yang mesti tertutup, tetapi meunyoe ka meuninggai, nyang ka neutôb lé Allah hana lé mungkin terbuka. Yang kedua, mu'natun kafahallah. Barokon lôn payah wajéb lôn bi beulanja. Uroe nyoe hana wajéb lé lôn bi beulanja, hana lé keuwajéban. Ha, kan hentikan keuwajéban lôn wajéb membelanjai. Ka beuban lôn ka kureueng. Buet Allah. Ka geumita ata nyan. Nyang keulhèe, ajrun qad saqahullah. Kemudian fahla. Neubi lé Allah, sungguh meuhalok akan nyan oleh Allah. Jadi, lhèe boh keuntungan watèe meuninggai. Watèe meuninggai, pertama, hana resiko ke depan yang bermacam potensi resiko dengan mantong udép. Ha, macam resiko. Karena kena ureueng chik malèe gara-gara aneuk. Ureueng chik beuban gara-gara aneuk. Ka hana lé. Yang kedua, beulanja nyang wajéb ka kureueng. Peue seudeh? Hana wajéb lé beulanja, ya barangkapeue wajéb beulanja lom kan. Oleh nyan, na fahla lom di ateueh musibah. Ha. Peue susah? Ha, lagèe ureueng meuninggai nyan, uroe nyoe. Meuseu meuninggai watèe ubeuet. Ka pasti ateueh syeuruga deh. Nyang ka saboh ilèe. Laba kan? Meunyoe rayeuk hana teuntèe, kiban lé akai. Oleh nyan, hana lé beurigen-beurigen teuh. Ha, meunyoe meuninggai. Tapi watèe teungoh udép bèk tapeumeuninggai. Ya, baik alasan keupeue bèk-bèk lé beulanja. Ya, kiban cara bu, tameudoa bu maté keudeh. Hanjeuet, nyoe ka keujadian meunan, lagèe nyan tapeuudép kaset. Hai memang nyoe. Ya kan? Hai na sisi, na hikmah mandum, na sisi baik mandum. Sabe beuruntung. Dudoe lheueh nyan, geutreun ju, geujak seumayang dua rakaat. Ha, udah inan geujak seumayang dua rakaat. Lheueh seumayang, peue geukheun? Peue nyang neuyue lé Allah ka lôn peubuet. Peue peurintah Allah ini? "Wasta'inu bis sabri was salah." Ha, cari pertolongan dengan sabar dan salat. Geuyue lé Allah lam Quran. Phon watée ka geupeugah ka wafeuet, ka meuninggai, ka geusaba. Tinggai teuk jak seumayang, dudoe jak seumayang. Tu geuhadapi ata nyan, wapeue geuyue, mandua peue peubuet. Ha, phon sabar. Nyang keudua, salat, jak seumayang. Seumayang sunat dua rakaat. Dudoe, lheueh seumayang geukheun. Peue peugah lé Ibnu Abbas, "Lôn ka lôn lakukan dua hal nyang neuyue lé Allah. Pertama sabar, nyang keudua salat." Nyang keu meunan. Ka habéh nyan. Bèk tuwoe-tuwoe nyang jai that. Peugah bak ilôn. Peugah ukeue ka tuwoe watèe likot bunoe. Watèe likot bunoe peue? Lheueh, gara-gara gob tanyoe muphala keutimbang, ha, gara-gara tanyoe muphala gob. Leubeh galak teuh gara-gara gob muphala geutanyoe. Nyan bèk tuwoe teuh. Pakèk teuh. Na ngon akai brôk. Ilèe nyang tanyoe teuh. Bèk göt. Ketimbang tanyoe ilèe nyang jih, gara-gara jih muphala tanyoe kan. Nanti nak lakoe ngon peurumoh. Lagi ya, di kop beutreue akai lakoe. Alhamdulillah. Gara-gara gobnyan tamong syeuruga droe. Muphala peurumoh. Bak saba-saba. Tamong syeuruga. Ketimbang gara-gara peurumoh muphala lakoe. Nyang göt muphala mandua. Nyang keudua peue? Nyang keuinan. Sisi positif jih. Aneuk meuninggai. Resiko aib hana lé. Nyang keudua, resiko beuban beulanja hana lé. Neujih lé Allah. Ha, nyang keulhèe, pahala sabar. Daripada Ibnul Mubarak, annahu mata lahu ibnun. Ha, Ibnu Mubarak, hai nan gobnyan Abdullah. Sesungguhnya mati baginya anak lelaki. Di Ibnu Mubarak meninggal aneuk agam. Fa'azzahu majusin ya'rifuhu. Maka mentakziah akannya oleh Majusi yang kenal ia akannya Majusi. Ha, trok sidroe kafé awak Majusi trok, jak takziah teuh nyan meuninggai aneuk. Ngon dua, karena kenalan dua ke. Teupeu meuninggai aneuk, jak takziah lé kafé Majusi nyan. Faqala lahu, maka berkata nyang cara takziah. Takziahnya makna jih supaya jak peuteugar, jak peusabar. Kiban cara takziah, ikheun lé Majusi nyan bak Ibnu Mubarak. Ibnu Mubarak nyoe sidroe sufi. Ya aulia Allah, ya. Yanbaghi lil aqil ay yaf'alal yaum ma yaf'aluhul jahil ba'da khamsati ayyam. Sepatutnya bagi orang yang punya akal, orang yang cerdas, bahwa melakukan pada hari ini apa yang dilakukan akannya oleh orang jahil setelah 5 hari. Nah, nyoe, droeneuh hai Ibnu Mubarak. Droeneuh ureueng carông na ileumèe. Kiban sikap droeneuh, sikap droeneuh beulagèe sikap ureueng jahé lheueh limong uroe meuninggai. Biasa geutanyoe watèe musibah, nyang paleng brat watèe phon keujadian, ya. Ureueng hana saba, ya, seudeh, pansan lah, sakét dada lah, ham dadoh, pih na peue ureueng ligoi beusaba, brat that-that, lagèe ureueng, lagèe peublah ureueng pungo yue. Lheueh limong uroe, agèe tan. Wah, khém keudroe gata lagèe lheueh sigohlom nyan, lagèe hana sapeue na aju lheueh limong uroe. Watèe phon, tantang nam puléh, sang trok maté geuh inan. Lagèe nyan. Ya kan? Ha, cuma meunyoe geutanyoe nyang carông-carông, ata nyang lheueh limong uroe jih tatarek bak uroe phon laju. Ya, ya, dia cara, ya. Kiban lheueh limong uroe ka geuh nyan laju. Ada dudoe keu khém, keu khém, uroe nyoe khém ju. Ada dudoe pih takhém tilom. Peue taklik. Masa dia nak klik, peue dan taklik, tapi, ya. Peue hana neupiôh lé meusigoe keu. Na rencana meunan? Hana, insya Allah, limong uroe lheueh nyan hana sapeue piléh. Nyang keu, meunyoe taneuk iem dudoe, taiem inoe ju. Nyoe kan? Ada dudoe pih takhém, takhém ju inoe pulo. Hek beutôi. Sabab nyang paleng brat inda sadamatil ula. Musibah nyan nyang paleng brat beuban teuh watèe keujadian peurtama. Watée beurita peurtama, watée phon tarasa, nyang hina nyang hana muphom teuh. Lheueh nyan meupané na, watée ka trép-trép ka lagée tan sih. Ya kan? Dia ka trép. Meupané, dak peususah droe sabe-sabe mah. Ciklik sabe-sabe. Hei, taklik, taklik laju, taklik laju, sabe-sabe. Ha, taklik. Oke, ureuëng peubeungèh droe, bukan jin, jin peubeungèh droe, sabe-sabe, sabe-sabe. Hai, si jrah teuh. Payah tapiôh si. Cuman meunoe, nyoe takira-kira taneuk piôh keuh. Uroe nyoe yue tapiôh. Ya, cuman untuk peupiôh uroe nyoe payah ngon kontrol akal. Artinya kontrol emosi nyan ngon akal. Nyoe éh na keukuatan akal, éh na teukontrol. Maka meunyoe leumah akal, emosi leubeh keu depan, hai kontrol. Nyan tanda kon akil, leubeh berperan perasaan dan emosi ketimbang peran akal. Ha. Lagèe moto geuledek. Hana imat titiôh. Tapi keudua jidai jak keudeh jih. Jaga imat rhem siblah imat kan. Jaga kita rupah ureueng bungong. Tapi meunyoe gèt teori, ya gèt teori pada watèe tarhem teudong jih, watèe tawét muwét jih kan. Hana hèk tapi tawét, pulom na ipakèk nyan power kan. Inilah akal yang berfungsi kuat dengan ilmu. Ha, nyan, jih berfungsi, jih setel, jih setel. Tapi meuhai mat setelan hèk teuh. Hèk teuh naseuhat gitu. Sabar keuh, nyoe teungku a lé keumoe. Sabar, sabar ju, umo-umo ju. Weh, beungèh-beungèh, gèt teungku, lé mai lé keuh. Teubeuna-teubeuna ju. Hai, tu, gèt ureueng beutôi ah. Hana seuhat keuh. Seungab bèk karu-karu, kaku, kaku, kaku beutôi. Hana seuhat. Dudoe watèe geudeungoe teuh nyan lé Ibnu Mubarak, bak lheueh meuninggai aneuk ban geudeungoe ka. Uktub, faqala Ibnu Mubarak. Kiban geurespon lé Ibnu Mubarak, geukheun lé Ibnu Mubarak, "Uktubu anhu hadhihi." Tulis olehmu daripadanya akan ini. Tuléh dah, pakèk dah. Walaupun jih Majusi, nyan kata-kata hikmah. Ha, tuléh bèk sampai tuwoe dia. Ha. Nyan geuyue peugah bak geutanyoe. Imam Ghazali geutuléh geuyue peugah bak geutanyoe. Ka tuléh beugöt ata nyan. Ha, ukeue watèe keujadian-keujadian beumeunan keuh. Ha. Ngon Ibnu Mubarak pih geutuléh ata nyan kan? Beugöt hikmah. Ayo deungoe klik, jadi klik tapi. Insya Allah, limong uroe han lé. Nyang keuh uroe nyoe ju. Uroe nyoe ju, ata limong uroe keuh, tatarek uroe nyoe ju. Oh, ha, ék. Lheueh limong uroe ék goe. Keuh nyoe ék, dia insya Allah ék di uroe nyoe. Ha, penting fungsikan akal, fungsikan kesadaran.